Kan banyak tu harimau. Kopi susu dah boleh biasa. Kopi susu, Babu. Harimau, ular piton. Tapi bisa kau selamat, kira. Kau caliak kau, sia yang ribuik kau, ha, ha. Entah kawan kau, ha. Iko TikTok ada, dia bakicu-kicu. Astaga, dia TikTok sia urangnyo tu, ha, ha. Sia urangnyo tu. Oh, ada, sia. Ada lah, ha, ha. Ha. Oh, model-model topi tukang nan pakai, sia. Memang mesti kampuangnyo. Ha. Mungkin, ha, model yang sekitar-sekitar lah ado mungkin, ha. Ha? Ha, iko nan kito ado iyo mungkin, ha, ha, ha. Ha. Tu singo, cok, masuk gua, sia. Alah, den jadi singo, ya. Aden urang upload apo den di medsos. Takajuik den, ha. Manyo? Singo, harimau, ular piton. Manga kau tu? Kau bae taruh lah, eh. Oh, bangga den. Jadi, apa, nan paja baduo. Anak dia dah, dia harus pasti apa? Iya. Woi. Piton sadang ah, nampak itu dia. Aden gaek den nan takajuik den nyo. Aden batanyo lain, kau jawek lain. Manga kau cito ula-ula lah, jaleh kau ula nyo. Sadang ah, sadang lah tu sih. Tapi lah caliak dek Om Jin tu. Bang, kalau mamvideoan urang tu, Bang, harus ganteng-ganteng saketek, gitu. Ganteng-ganteng ni, cik Malaysia. Ndak ganteng den tu. Bantuak tu, dari dulu ndak barubah je. Gagah lo doyok ni. Kalau doyok tu teh, inyo gagahnyo tu bawaan lahia. Mangkonyo sampai kini mode-mode itu juo gagahnyo. Kalau kito kan gagah kito bawaan dari diri surang teh, beda. Lahia jo diri surang beda. Iya, iya, mode-mode itu je lah. Nah, kalau diri surang tu kama sih banyak gagah teh. Iya, iya, iya. Apa dia mungkin lah? Jadi kau rasa gagah ni? Gagah. Gagah kau, Sir. Astagfirullah.